Amangboru, di las ni rohanami, di nongkrong magodang berenami, naeng pasahatonnami ma tu hamu dengke sitio-tio. Asa hupasahat hami tu mana pada kita ini. Pegang, pegang, pegang. Terima, terima maksudnya. Kita menerima. Di las ni rohanami, pasahatonnami ma tu hamu dengke sitio-tio. Asa tio ma tutu parniadaanmuna tu angka tingki na naeng ro. Dengke sahat, asa sahat ma antong angka na uli, sahat na denggan, sijalahanmuna, sijalahanta tu angka tingki na naeng ro. Asa songon hata ni natuatua ma dohonon, bagot na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hamu na manganhon, horas ma antong hami na pasahathon. Jadi ini untuk bere kami ya. Ini adat Batak ya. Kalau adat Batak itu beginilah. Jadi jangan canggung-canggung jadi orang Batak. Adat Batak itu harus ada ikan, biar jalannya, ikan itu kan jalannya begini. Dia gandengan dia. Gandengan. Jadi kalau dia gandengan, berarti mencari sesuatu itu harus gandengan. Tapi bukan dibilang nanti barang-barang kalian sama boru kami, barang ke Bogor, barang ke Kalideres, barang, bukan. Artinya satu hati. Ya. Ya, Mang, ya. Ya, Bere, ya. Ya, Bere, ya. Jadi tamba ni las ni rohanami. Tamba ni las ni rohanami, asa tung sahat angka pasupasu na uli, pasupasu na denggan. Pasahatonnami dope ulos parompa tu berenami, asa lam tamba martambatamba tong angka pansamotan ro, ulos mangiring ma goarna, amangboru. Asa mangiring ma angka na uli na denggan tu joloan ni ari on, di angka rencana ni ulaonta dope, ala ni musim corona on, tu taon na naeng ro. Saonari pinasahat ma, pasahat ma parompa ni ulos mangiring goarna ate. Pasahat ma ulos parompa ni berenta. Jadi, songon i ma di hamu amangboru nami ate. Jadi, sajolo do. Sajolo. Sajolo. Di sinilah, di sinilah, Bere. Iya, sini, Bang. Sini. Ya, sudah pintar bilang. Iya, betul. Kalau di orang, kalau lahir bere itu, ikat ulos parompa ini. Jadi, gendongan. Gendongan, bere kami, Max, lahir setelah besar, sudah masuk senturi. Tulang memberikan untuk itu memang pemerintah apa, Tuhan yang berkati ya. Ya, Bang, ya. Ya, rencana kalian berdua dengan paribanmu berjalan dengan baik ya. Dua itulah, pasahat hamu siap pudi. Itu ate. Iya, Tulang. Ya. Silakan ya, Bang. Baik, boras, Nafir. Tolu deh. Gendongan namanya. Beda? Ah, tolu. Tolu kali. Iya. Bere kami ya. Firman. Firman. Ya. Kau bisa horas, no? Tuhan Yesus memberkatimu dalam pekerjaan, dalam apa pun. Ya, amin. Horas ma hita saluhutna. Silakan, Bang. Jangan dibuka dulu. Disuapin dulu. Tadi kan udah digendong kan? Udah digendong sama mamanya tadi. Pas udah jadi marga Sianturi. Oh, udah aturan digendong tadi sama marga Sianturi, udah duduk sama Bapak. Itu yang di samping sana itu yang digendong. Lebih besar yang digendong daripada yang bukan. Oh, ini karena corona aja, tadinya harus digendong ini jalan begini. Oh, gitu ya. Jodoh. Hamu do inang. Inanta do, inanta do. Marmeme, marmeme. Ini masih sukacita ya buat bere kami yang baru lahir di dalam keluarga Sianturi. Nantulang sangat bangga dengan keluarga Sianturi karena baru saja kamu dilahirkan di tempat ini. Ya. Baik, tamuitkan nih. Terima kasih ya, nanti. Ya, dimakanlah banyak-banyak. Iya. Walaupun kamu, tapi Ini keamanan tulangna i, selalu bercanda-canda i. Apa, mau urung, anu urung ada. Semua rencana kita, rencana Max, Tuhan akan kabulkan dan Tuhan berkati. Oke. Oh, jangan salah. Lihat. Jadi, songon i ma amangboru. Mau pasahat hami be angka sipasahaton nami. Mau pasahat hami ulos parompa, tarik sitio-tio. Jadi, tio nama tutu panggabean parhorasan. Sijala, sijalamuna tu angka ari na mangihut. Asa songon dohonon ni natuatua ma dohonon, sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami be tu bere nami, tu hamuna sude na mardongan tubu marga Sianturi, sai sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami, amangboru, pasahat hami ma muse partingkian on tu hamu. Jadi mauliate ma raja bolon di hamu raja i, Raja Siahaan. Naung pasahathon hata na uli, hata na denggan, hata gabe-gabe dohot hata horas-horas di parsorang ni beremu sorang na godang. Sai asi ma tutu roha ni Tuhanta. Sai disahathon ma i tu ianakkonmu dohot beremuna on. Asa tongtong boi mangihuthon hamu raja i, Raja Siahaan. Nangkin pe nga hudokkon tu ibana, mau jadi orang Batak harus ikut. Bukan hanya sementara saja, tapi untuk seterusnya. Jadi orang Batak, jadi orang Maluku, nggak jadi masalah. Jadi i pe boha, tu hula-hulanta, silehononta do silehonon di na sorang magodang anakkonta. Jala pasahat ma boha, molo nunga ditiop sipasahatonna tu hula-hulanta. Adong dope ulaonta. Mangan dope hita. Jolo pinasahat ma jolo raja nami, jolo nami ma annon laho mangula na manguluti ulaonta. Mauliate amangboru. Pasahat hamu ma. Jadi tung hibul pe dilehon raja nami, ba raja i ma na pasahathon tu angka dongan tubu, tu hula-hula na ginomgonmuna, tarsongon i ma nian pangidoanna. Anggo sada nian ingkon sada-sada do hamu sombaon nami raja nami. Alai tarsongon i ma jolo partingkian apala di tingki on. Mauliate ma. Mauliate ma amangboru. Tongtong ma hita baca pangkalas ni roha, nunga dipasahat hamu tu hami parsiajaran tong di raja. Di nami, sian dia ma tutu. Sai dilambai Tuhanta di hamu, tarlumobi ma tu bere nami, angka pansamotan ro tu angka ari na mangihut. Songon i ma na boi pasahaton nami apala di tingki on tu amangboru. Horas ma hita di angka na mangulahonta. Horas ma hita, sehat-sehat ma hita di angka parsahiton di tingki on ate. Ndang holan Indonesia, seluruh dunia do. Molo tung pe so marsijalangan hita, salam horas ma di hita saluhutna. Boti ma di ulaonta sadari on, pinasahat ma muse tu hamu. Jadi, pahundul ma, Pak. Jadi, tarsongon i ma raja nami. Adong do tong sipangidoan nami tu hamu raja i, Raja Siahaan, didok natuatua, sorok di ate-ate, gompang di pusu-pusu. Na laho pasahaton nami raja nami, ro ma hami nian pasahathon tudu-tudu ni sipanganon na tabo tu hamu raja i, Raja Siahaan. Tarsongon i ma jo parjolo raja nami. Andorang so dihatahon hami annon na laho maksud tujuan na hudok nangkaning gompang di ate-ate, sorok di pusu-pusu. Ba jolo pinasahat ma jo raja nami tudu-tudu ni sipanganon tu jolo ni raja i, hamu Raja Siahaan. Tarsongon i ma jo pangidoan parjolo raja nami. Gabe jala horas ulaonta ma, amangboru. Tiop, tiop. Tiop, jaro. Jadi, mauliate ma tapasahat tu Amanta Debata, pardenggan basa i ala diramoti do hita sahat tu di bagas hahipason. Tongtong ma tatamiangkon raja bolon, asa dao ma parsahiton sian hita, tongtong ma hita diramoti jala ditogutogu manang tu dia pe hita. Dison hami raja nami ro mandapothon raja i Raja Siahaan nang dohot uduranna. Huboan hami do dison tanggo-tanggo na balga, juhut na tabo. Tung songon on pe raja nami na boi tarpasahat hami, las ma roha ni raja i manjalosa. Asa dohonon nami ma, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupasahat hami tu raja i, Tuhanta Debata ma na mamasumasuna. Boti ma raja nami. Jadi, mauliate ma di hamu amangboru nami, nunga dipasahat hamu tumpangan na tabo. Amangboru nami bere, na ra manjalo hita. Onpe, amangboru, marsipanganon do hita ate. Na ro ala hamu na patupahon, las hamu ma na mambahen tangiang marsipanganon. Jadi, sipanganon ma. Jadi, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami na husomba hami marhite Jesus Kristus, sihophop jala sipalua hami. Mauliate dohot pujipujian disombahon rohanami tu habangsam na badia i ale Tuhan. Siala asi dohot holong ni roham na mangaramoti huhut na paihutihut pardalan ni ngolunami. Diramoti Ho do hami ale Tuhan di tingki on sahat tu inganan on marhahipason. Ale Tuhan, asi ni roham boi mamereng hami ale Tuhan. Tongtong do mangelek hami tu habangsam na badia, asa tongtong ma hami ramoti di angka ulaonnami na mangihut. Di manogot on ale Tuhan, hudapothon hami hulahula i Raja Siahaan na naeng pasahathon na gompang di ateate, gompang ni pusupusu songon di ateatenami. Asa ro ma Ho ale Tuhan tu tongatonga ni punguannami on. Suru ma Tondim Tondi Porbadia i mandongani jala mangaramoti hami. Saluhutna i ale Tuhan, na laho ulahononnami ulaonnami, andorang so huulahon hami ale Tuhan, naeng marsipanganon pardagingon ma hami. Jumolo sesa dosa pangalaosionnami, asa tama hami gabe habaoran ni pasupasu na naeng pasahatonmu tu hami ganup marsadasada. Dipuji ma Ho ale Tuhan, holan marhite Jesus Kristus sihophop jala sipalua hami. Mauliate ma disombahon rohanami tu habangsam na badia i. Amen. Ala prasmanan nasi kotak do raja nami. Di sada samping on nga dipusadion hami angka sipanganon. Tarsongon i ma di raja nami. Mauliate ma, mauliate ma, marsipanganon ma hita. Dulu ma raja i. Oh, kadang.